¿Ustedes creen que lleguemos hoy? Creí que era más obvio que no. Sí, además ya es de noche y me está empezando a dar bastante frío. Sí, hace bastante frío. Doggy, tú tenías una fogata en tu cuchitril. ¿Puedes hacer una? Amigos, ni siquiera me acuerdo cómo diablos hice esta fogata. Pero lo puedes intentar. Ok, después de todo traje algo de leña. Pero si en el bosque ya hay leña. Vete a la mierda. Ya acabo, siento que me está dando hipotermia. No es tan fácil como crees. Más con estos estúpidos palos que no encienden nada. Es broma, no. Yo digo que si le llamas fuerte podría resistir a la lluvia. Además de que los árboles sirven como techo. Oigan, ¿y si...? Ahora no, cops. Estoy concentrado. Pero podría... Tal vez si usas rocas. ¿Eso siquiera funciona? Lo vi en la tele. ¿Podrían escucharme un segundo? ¿Por qué no preguntaste? Les hablé como 2 veces y en vez de usar 2 palos, ¿por qué no usamos los poderes? Sí, ese era la lo Cool, hermano. Bueno, al menos podemos calentarnos un poco. Pero ¿dónde dormiremos? Podemos usar esas hojas para taparnos y nada más. ¿Insinúas dormir en el suelo? Tú estabas en ese cuchitril, ¿no dormías en el suelo? Ni siquiera había pasado un día que llevaba ahí. Hasta mañana, chicos. Hasta mañana. Pero Con esa boca besas a tu mamá. Aún no termino de preparar mi ejército. No pararé hasta escapar de estas islas y destruir al mundo que me deshonró durante años.